Grande, ¿eh? Tioco, tío. Nos ponemos así suelto, ¿no? ¿Qué decís vos? Lo atamos. Sí, están abiertos. ¿Para carnada? ¿Crees? Ah, acá tenés esto. Creo que no me caiga, che. Me voy a poner allá. Ahí en el poste, ¿no? Acá le abrimos un poco más para que chorre un poco de sangre. La sangre atrae a todos los peces carnívoros.
cuchillo acá. Y le atamos la pata para que no se escape. Vamos a ver la jaula. Bueno, nada. Al parecer los bagres no son caníbales. Vamos a probar con paloma. Trampa la voy a mover a otro lugar. Con paloma va a cambiar la cosa. Ponemos acá. La atamos para que no se la vuelvan a llevar. Yo pensaba que sí, pero al parecer los bagres no se comen entre sí. Estos estaban abiertos, pero por alguna razón ni siquiera los dientuve, así que... Pero a estas palomas les tengo fe. Con esto sí los voy a agarrar. La cerramos. Lo que voy a hacer ahora es poner la jaula un poco más lejos y más profundidad.
parrillita acá, creo que sí. Bueno, esperemos que tengamos suerte, che. Acá está mucho más profundo. Estamos todos juntos. Voy a ver si puedo buscar un palo, una estaca para poner. Se escape. ¿Cuánto tiempo la dejamos? Y vamos a ver, algunas horas. Yo digo que con 3 o 4 horas ya es suficiente. Espero que no se me escape. Creo. A ver. Unas vueltas acá. Acá me parece que voy a tener suerte porque siento que algo me toca las piernas acá. Algunos dientudos ya sintieron el olor a sangre de paloma. La trampera está ahí. Está mucho más profundo que la primera vez. Acá. Vamos a esperar entre 3 y 4 horas y después vuelvo. Acá casi otras 2 palomas y la vamos a usar para pescar. Vamos a ver si podemos agarrar 2 bagres. Este ya estuve abriendo. Vamos a agarrar un pedacito de pechuga o lo que encontremos acá. Si quieren algún tip, algún secreto que les diga, el hígado de paloma les encanta a los bagres, así que, pero vamos a probar con pechuga porque el hígado ya se lo saqué. Estoy usando para otras cosas, pero ahora vamos a pescar con un pedacito de pechuga. Esta es una lombriz vieja que tenía. Ahí. Gorra a las palomas. Las monteras. Si agarramos algo. Voy a preparar el fuego. Acá tengo una parrillita. Ya estuve juntando algunas ramas acá. Rama fina, un poco más gruesa. Esto es corteza de árbol y esto es un junco seco, parece ser. Y vamos a hacer unos mates. Y posiblemente si logramos capturar algunos bagres también lo vamos a hacer. Conseguí una rejillita que encontré tirada por ahí. Y algunos ladrillos para que le hagan un poquito de altura. Y ahí para que tenga ventilación, digamos.
oxígeno para el fuego. Y bueno, vamos a ver si podemos prenderlo ahora. Hace un poco de reparo, pero ya está. Bueno, el agua ya casi está, así que vamos a preparar el mate. Qué rico mate, che. El mate, para los que no saben, se toma en Paraguay, en varios países de lo que viene a ser en América Latina, ¿no? Paraguay, Uruguay, Argentina y algunas partes de Brasil también. Obviamente hay infinidades de marcas de yerba con sus distintos sabores, ¿no es cierto? Yo estoy tomando Unión. ¿Y cuál es la forma en que se prepara el mate? Bueno, cada uno tiene su manera, ¿no? Pero lo que yo hago es servir 3/4 partes del mate, lo que viene a ser el mate, la parte hueca, 3/4 partes, no lleno, ¿no? Sino 3/4. Y después, ¿qué hacemos? Lo volcamos. Algunos lo que le hacen primero es sacudirlo, tapamos con la mano acá, ¿cierto? Y sacuden. ¿Para qué? De esta forma sacamos lo que es el polvillo, ¿cierto? Esto es muy importante que lo saquemos porque lo ingerimos. Cuando tomamos el mate, la infusión, esto también lo absorbemos. ¿Y qué pasa? Esto es lo que produce la acidez, ¿no es cierto? Entonces, muy importante sacarlo. Batimos muy fuerte y lo que queda en la mano, soplamos. ¿Esto cuántas veces lo hacemos? 3 veces. Después, ¿qué hacemos? Inclinamos la yerba aproximadamente a 45 grados, ¿sí? ¿Y ponemos la bombilla? No. Lo primero que hacemos... otra cosa importante, el agua no tiene que estar hirviendo, tiene que estar a 80 grados aproximadamente. Pero bueno, como no tenemos termómetro, lo hacemos así aproximadamente. ¿Cómo nos damos cuenta? Bueno, el agua no tiene que estar hirviendo, por lo tanto no tiene que salir vapor de acá, ¿cierto? Tiene que estar caliente, pero no tanto. Yo de tantas veces que lo hice, ¿no es cierto? Ya tengo suficiente práctica, ¿no es cierto? Bueno, ¿qué hacemos? Volcamos acá, en la parte más baja del mate, humedecemos la zona y ahora sí, ponemos la bombilla, pero un primer paso que hay que tener en cuenta es la soplamos, la bombilla. Y ahora les explico por qué. La soplamos varias veces hasta que no tenga ningún residuo de yerba en los poros. Soplamos
y tapamos acá la punta. Una vez hecho esto, la introducimos y ya está. ¿Para qué hacemos esto? Bueno, para que los poritos de yerba, las partículas de yerba más pequeñas, no ingresen por el poro. ¿Estamos? Y ahora sí, bueno, yo les estoy explicando esto, pero la mayoría de ustedes son, de los que me ven, son de estos países, ¿no? De los que nombré. Así que conocen bien, pero bueno, hay algunos que son de México, otros de España y les gusta ver estas cosas, ¿no es cierto? Bueno, y ahora sí, ya estamos listos para tomar. Fíjense que el agua está caliente, pero no tanto, así que... ¡Wow! La verdad le di en el punto justo. Y ahora sí, a disfrutar, compañero. A ver la laguna, los patos. Y voy a esperar un ratito más, 1 hora o 2 horas más. Y me voy a meter a ver si capturé algo en la jaula. Si logré agarrar algunos bagres. Y si agarramos algunos, los hacemos acá también. Como no, ya tenemos listo el fuego, así que estamos más que preparados. Wow. Estoy tomando esto, Suave Unión. Así que Unión, si me querés patrocinar. Nada, todo bien. ¿Por qué es importante la temperatura del mate, del agua? Bueno, ¿qué pasa si nos pasamos? Y en lugar de 80 tenemos 100, o sea, el agua hirviendo. Bueno, quemamos la yerba. Y si quemamos la yerba, ¿qué pasa? Se lava el mate. Es decir, le sacamos todo el jugo, digamos, ¿no? Podemos tomar 1 o 2 mates en condiciones y después habría que cambiar la yerba porque se quemó, digamos, ¿cierto? Entonces la temperatura juega un rol muy importante, si no el más importante. Y la verdad que me quedó perfecto. Bueno, amigos, nos vemos en un rato. Mientras yo voy a mirar el paisaje. Bueno, vamos a ver si hay bagres. Ya pasaron 6 horas. Les iba a dar 3 horas, pero decidí darle un poquito más para no tener que volver tantas veces. Ahora subió la marea, así que está más profundo el agua. Vamos a ver si capturamos algunos. Y si no hay nada, yo creo que la voy a dejar por lo menos hasta mañana. Porque a veces los peces no entran porque tienen que acostumbrarse a la jaula, digamos, ¿no? Como que es parte de la laguna, ¿no es cierto? Porque cuando ven algo extraño como que dudan los peces si entrar o no, ¿viste? Pero vamos a ver. Acá está la jaula. Algo sentí. Mirá, 2 dientuditos. Qué grande. Dos dientuditos.
No sé si hay que sacarla o dejarla unos días más. Yo creo que... no sé. Capaz que lo saco los dientudos. Y la dejo de nuevo. Ajá, se quiere escapar, compañero. Para los que no conocen este tipo de pez, en Argentina le decimos dientudo. Lo que voy a hacer mejor es sacar la jaula. Saco de acá. Y después la traigo de nuevo. Quiero ubicarla en otro lugar ahora. Y de paso le pongo una estaca. Porque si llega a haber muchas olas, yo creo que me la va a arrancar de acá. Entonces, uy, se salió uno. Concha de la lora. Se escapó un dientudo. Bueno, no importa.
vamos a agarrar un palo largo de acá para usarlo de stack. Este puede ser. Qué lástima que se me escapó, pero bueno, no importa. La dejo hasta mañana esta. Capaz que agarramos más. Lo voy a dejar por acá porque los peces necesitan sombra. Les gusta más la sombra que lugares descubiertos, ¿cierto? Entonces, yo creo que este es un buen lugar. Sombra y refugio tienen acá. Así que acá va a ser un lugar perfecto. Bueno, le acomodé un poco la trampa y a las palomas las abrí un poquito más, así que como que mañana vamos a tener más peces acá. Ahí. Bueno, dejemos ahí. Palo podrido. Hacemos un nudo así normal, ¿cierto? Abrazando. Entramos al junco, hacemos por dentro la cuerda. Y a su vez pasamos este palo por dentro. Listo. Y mañana venimos a buscar. Si caso otra paloma se la pongo ahí. Acá. Bueno, listo. Ya vuelvo. Miren a dónde me llega.
Tiene entre 60 y 70 centímetros de profundidad. Para bagres y dientudos es más que suficiente. Bueno, acá vamos a abrir el dentudito. Uno se me escapó. Quise levantar la jaula, se me escapó por el hueco. Son muy vivos estos peces, ¿verdad? Muy inteligentes. Pero bueno, como estoy yo solo acá, con esto tengo más que suficiente. Así que bueno, vamos a abrirlo. Y ahora voy a hacer el fuego y lo ponemos enseguida. La cabeza. Cada uno tiene su método, ¿no? Para abrir los peces, pero el más común, digamos, es este. Se saca la cabeza, se abre longitudinalmente y le sacamos todo lo que no queremos, ¿verdad? El problema del dientudo es que está lleno, repleto de espinas, así que hay que comerlo con cuidado, muchísimo cuidado. Aquí le veo una espina. Bueno, sacamos todo esto. Algunas partes, por supuesto, que voy a tener que censurar, porque ya saben que papá YouTube se ofende por todo, ¿no es cierto? Pero bueno, es lo que hay. Y también podemos sacarle las escamas. Ahí estamos. Lo lavamos un poco y ya estamos listos para cocinar. Siempre les recomiendo agua caliente para lavar. De esa forma no solo lo lavamos, sino le quitamos algunos parásitos que pueden tener. Estamos. Wow, me siento como el náufrago. Es importante que no pongan el pez a la llama, ¿no es cierto? Sino cuando se afloje un poco y esté la madera en brasas, ¿no es cierto? Yo creo que muchos lo saben, pero hay otros que recién empiezan en esto. Vamos a dejarla a un costadito ahí hasta que se haga brasa la madera.
Mientras se prepara el dientudo, voy a cortar un limón, así lo saborizamos un poco. El limón queda bien con todo, con pollo, con pescado. Es que prácticamente universal para todo tipo de carne, ¿cierto? Así que vamos. El limón y sal es indispensable para cualquier tipo de carne. Así que vamos a echarle un poquito. Es recomendable agregarle limón mientras se va cocinando, ¿cierto? ¿Podemos hacerlo después? Sí, también, pero yo prefiero hacerlo mientras se prepara. De esa manera se va impregnando, ¿no es cierto?, en lo que es toda la carne. Queda más jugosa y mucho más rica. Ahí está. Bueno, con eso es suficiente. Ya le falta poquito. Bueno, un ratito más y a comer, compañero. Se viene una tormenta enorme. Ya está lloviendo. Un ratito acá se viene el agua.